Azul aytma d istma, imannan ɛzzan i lqanat Tabrat n ɣassad, aya ar taḥsut nsbrrak ɣ igiwrad n ɣassad. Azul aytma d istma, imannan ɛzzan i lqanat Tabrat n ɣassad, aya ar taḥsut nsbrrak ɣ igiwrad n ɣassad. Lliɣ diḥ ngawr d aytmatneḥ inuẓar. Ɣaklli rad awn nqeddem rrais Ɛbdullah Umas s lgiṭar. Ɣaklli rad awn nqeddem gmatneḥ Ssi Ṣaleḥ Amrakci s lbanju. Ɣaklli rad awn nqeddem Ssi Ɛumar Lwazzani s rribab. Ɣaklli rad awn nqeddem ḥtta ntta, lliɣ ɣid iḥaḍr ḥtta ntta gmatneḥ s liqaɛ, gmatneḥ Lḥsen Abudrar. Ɣaklli rad awn iɣnni gmatneḥ rrais Ɛli Lmẓudi, yan disk-ns igan amaynu. Lli rad awn iqeddem, rad t-ihdu i leḥbab-ns d imddukkal-ns, lli ganin aytmatneḥ imaziɣen ula kulci aytmatneḥ lmɣarba, ɣ ugens n tmazirt ula berra n tmazirt. Ar awn ttini brrkat ɣ lbidyu-ad, ar kun bzzaf nsnimmir aytmatneḥ ɛzzanin. Ɣaklli awn ttini carkat didneḥ a imannan ɛzzanin lli bḥra ẓrin lqanat-ad, carkat didneḥ, tskrm abonné, tskrm j'aime, tskrm taɛliqat-nnun bac dima ad awn nttawi ma igan amaynu. Dar kun bzzaf nsnimmir aytmatneḥ d istmatneḥ lli ḥ tabɛanin ɣ ammas akka lbidyuwat-nneḥ. Ar awn bzzaf ttiniḥ tanmmirt-nnun. Ad kun iḥfḍ Ṛebbi. Aqṣid-ad, ra as gis ttiniɣ, sira sslam-nneɣ ar kiɣ kra ur idrarn. Yeɛni, amarg-ad iga kullu win nneɣ nekkni, timizzar nneɣ imaziɣen ula aɛraben ula mɣarba kullutn. Ɣiklli rad daɣ, ncallah, ad daɣ gis nzri, hati igiwrad ɣiklli s nna nqṣṣer, zud ukan iɣ ngiwr d leḥbab-nneɣ d imddukkal-nneɣ, hati ur nufa akk kullu nlkem, wayenni hayya ncallah tabrat lli s nna, hati ra kent nlkem biḥawlillah. Azul aytmatneɣ d istmatneɣ, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Hayya ncallah, rad daɣ ditun nbdu, ad awn daɣ nṣṣabt kra umarg s lɛunwan-ns iga, ar as ttiniɣ sira sslam-nneɣ ar kiɣ kra ur idrarn. Sellem f ujeddig n twenza wala idlalen. Yeɛni leḥbab-nneɣ kullutn ɣ ugens n tmazirt ula ɣ berra, rad asen nehdu amarg-ad ncallah igan amaynu. Ɣiklli s nna, hati tbarkallah lfennanat kullu s umarg-nsen d lmasayil-nsen. Ɣilad ncallah xtarn-iyi nekki bac ad niɣ amarg-an, hati iga amaynu ncallah, ar ntmenna kullu ilkem leḥbab-nneɣ. U ar kn daɣ nttuɛad ncallah tikkelt yaḍni, hati illa umarg, yeɛni ɣir talhawat-ad ra stt nzri ɣ ssaɛt-ad, ukan hati illa ljadid s lguddam ncallah. Ad daɣ nurri s ɣiklli s nna, aytmatneɣ d istmatneɣ, ad ur ttum tabrat n ɣassad, yeɛni tabrat n ɣassad, hati tusi tugt lmaɛani. Ur igi ɣir tabrat n ɣassad, tabrat n ɣassad, ak tlkemt iḍgam. Bac ad ur nettu, acku tabrat n ɣassa, niwi-ak-tt-id, walakin nura gis lmaḍi. Illa darneɣ ncallah, hati illa sul umarg n ttaqafa lamaziɣiya, illa sul umarg n Lmeɣrib kullut, bṣifa ɛamma. Ukan ncallah, ad ur ttum lqana-nnun n Ssi Lḥusayn, tabrat n ɣassa, lli igan anbdad lqana-yad ncallah, bac ad tfk tugt lfennana, tugt n latar lamaziɣiya ɣ ammas, bac medden, ḥtta medden lli ur ɛicnin ɣid, ad ẓran lxiran, wanna iẓran lxiran, hati tessnem ṭṭabiɛa manik tga, thellam gis, ɣiklli s bda s nna. Ar kul bahra nsnimmir, aytma d istma, hayya ncallah ɣilad ra nbdu s umarg, ar ntckar lfirqa-ad n lmusiqa kullut, lli ssnen ad tɣiz imassen mezyan, barkallah, hati illa ɣid umarg aqbur, illa ljdid, illa amaynu, ayenna lli tram hati illa ɣik, ncallah, hayya ɣ ra nbdu ɣ yan disk, ad t-nzri, ay ɣar imikk hati ncallah, tanmmirt-nnun bahra iɛzzan. Cukran. Sira sslam-nneɣ ar kiɣ kra ur idrarn. Sellem-iyi f ṭṭlaba, sellem-t i imḥḍarn. Sira sslam-nneɣ ar kiɣ kra ur idrarn. Sellem-iyi f ṭṭlaba, sellem-t i imḥḍarn. Sellem f ujeddig n twenza wala idlalen. Sellem f ujeddig n twenza wala idlalen. kullu gan iddamn. Hannu nzut ɣ-darnɣ kullu gan iddamn. Wallan irgragn ɣ-darnɣ Rbbi izwarn. Llan irgragn ɣ-darnɣ Rbbi izwarn. Llan irgragn ɣ-darnɣ Rbbi izwarn. Ya slam. Wallan irgragn ɣ-darnɣ Rbbi izwarn. Wallan irgragn ɣ-darnɣ Rbbi izwarn. Wallan ɣilla issid ɣinna ɣad itzwarm. Wayan ɣilla issid ɣinna ɣad itzwarm. Wati zzeɛfran is itrwan idmarn. Wati zzeɛfran is itrwan idmarn. Ayan tur issn is ra tlfin izgarn. Ayan tur issn is ra tlfin izgarn. Wati zzeɛfran is itrwan idmarn. Wati zzeɛfran is itrwan idmarn. Wayan tur issn is ra tlfin izgarn. Waya igan iwis lxir ur ak-itḥgarn. Waya igan iwis lxir ur ak-itḥgarn. Ayan dur ikkin iglu wakkin iɣezdamn. Wati zzeɛfran is itrwan idmarn. Ayan tur issn is ra tlfin izgarn. Wayan dur ikkin iglu wakkin iɣezdamn. Ayan dur ikkin iglu wakkin iɣezdamn. Ayan dur ikkin iglu wakkin iɣezdamn.